sầm đầy hun sen đây là dây đứ đong tới đó cầm phải giúp sĩ anh opi đại ban spot chỉ mới là hun sen tại là hun sen ở ban dương spot đi còn dây thập tế đây này nơi nưng cầm phong là slap chân ban đây thà cất trong dây đứ đã American bong bong là quay đại cất trong dây nè tạm bất vật tế thay mình toàn miền slap chân tế hơi sầm lên đại là hun sen dây sầm bong bong slap bạn rất đặc trưng do cả niềm vui và sự đam chiu, thật trong đam chủ yếu chiu sọc khỏe, là mốt phơi phơi hơi, hơi nè đây để dễ ở pi cao một chiêm biên ca lẹ liêm tên ở đây, xua than đây cao một chiêm ngon hoa và man nè đời xa không ít hơi nơi, bao nhiêu mà toàn ngon phong, hơi về che bằng hoa ta phê bọc lá. Thơ ca căn tục cho buộc cao một chìa, nếu mà tay trẻ. À lời nữa, và tế đây là ai của buộc xa nữ đó, cua là thơ căn tục ở đâu vậy? Ô góp trở về, góp trở về. Bà, bần tay lực ní dương ạc ban lư xâm linh tế đây này mình trây hay ai bà hôn sai này bọn hôn sắp đập mơ. Bế đà hôn sai này dây nghĩa tất cao mà, nghĩa tất cao ấy. Hay còn này dây ní xâm đạo bố cơm ប្រយុទ្ធយុវជនសៀនអភីបានធ្វើការប្រកាសស្បុតជាមួយហ៊ុនសែននៅពេលដែលហ៊ុនសែនបានប្រកាសនៅសម្បត្តិរបស់ខ្លួនក៏ប៉ុន្តែហ៊ុនសែនបន្លំណាបន្លប់ណាព្រោះយុទ្ធយុវជនប្រយុទ្ធក្រុមប្រយុទ្ធនៃសៀនអភីបាននាំគ្នាកាន់ទុកពមាក់ខ្មៅហើយនាំគ្នាស្បុតសូម្បីតែប្អូនសេរីសង្គមក៏ស្បុតដែរប៉ុន្តែយើងអត់ឮ លោក ហ៊ុន សែន និយាយ ស្បុត ទេ ណា និយាយ រឿង ស្បុត ទេ ហើយ រឿង មួយ ដែល ចម្លែក នៅ ពេល ដែល ហ៊ុន សែន ងាក ក្រោយ និយាយ ថា ប្រទេស ឯង កំពុង តែ កើត ណា អត់ មាន ឮ ស្នូ ទេះ ដៃ នៃ មន្ត្រី ហៃ អើ ដូច មុន នេះ បង ប្អូន ខ្ញុំ និយាយ ប៉ុណ្្នេះ ទេ សូម ឲ្យ បង ប្អូន ពិចារណា ការ ប្រមាថ មើល ងាយ របស់ នាយក រដ្ឋ មន្ត្រី ខ្មែរ ដែល ប្រើ សម្ដី ពាល ណា ជា ពិសេស ឥឡូវ នេះ ជំងឺ កូវីដ 19 នឹង គឺ ចូល នៅ ក្នុង ប្រទេស កម្ពុជា បាត់ ទៅ ហើយ ដោយ ខ្ញុំ រំលឹក ជូន បង ប្អូន អញ្ចឹង ចវាយ ក្រុង អ៊ូហាន ណា ដែល បាន លា លែង ពី តំណែង ត្រូវ គេ ដក ចេញ ពី តំណែង បាន និយាយ រួច ហើយ ណា មុន នឹង គេ បាត់ ក្រុង អ៊ូហាន គឺ គេ បញ្ជូន ជន ចិត្ត ចិន មក ក្រៅ ប្រទេស គេ និយាយ រហូត ដល់ 5 លាន អ្នក នោះ ប៉ុន្តែ វា ច្រើន ពេក ប៉ុន្តែ បង ប្អូន ចាំ ឯ សំដី អ្នក កសែត មជ្ឈិម បក របស់ ចិន ស្ត្រី ម្នាក់ បាន និយាយ ថា ហ៊ុន សែន ជា បរោះ សង្ហា ណា ដែល ដើរ បញ្ច្រាស់ ទិស បង ប្អូន គិត មើល ហេតុ អ្វី បាន ជា កសែត ចិន បាន និយាយ ថា ហ៊ុន សែន ដើរ បញ្ច្រាស់ ទិស នៅ ពេល ដែល ពិភព លោក ទាំង ប្រទេស រុស្ស៊ី ចិន អាមេរិក បារាំង អ៊ីតាលី អេស្ប៉ាញ អ៊ីរ៉ង់ កំពុង តែ រង គ្រោះ ជួប ជំងឺ កូវីដ 19 ដែល កំពុង តែ រាតត្បាត ហ៊ុន សែន ដែល ជា មនុស្ស ណា គិត តែ ពី អំណាច ខ្លួន ប៉ុន្មាន គិត អំពី សុខ ទុក្ខ របស់ រាស្ត្រ ខ្មែរ ទេ បងប្អូន ស្ដាប់ សម្ដី ហ៊ុន សែន និយាយ ទៅ ក្រអឺត ក្រទម ណា ដែល គាត់ និយាយ ថា ប្រទេស ដែល ឯង នៅ កំពុង ស្លាប់ ច្រើន ឥឡូវ នេះ ប្រជា ជន ខ្មែរ យើង ដោយ រង ចាក់ នៅ ប្រទេស ថៃ ខ្ញុំ ទើប ទទួល ដំណឹង គេ បិត អញ្ចឹង បងប្អូន ខ្មែរ យើង ដឹង ថា របប ហ៊ុន សែន វា គ្មាន សមត្ថភាព វា គ្មាន អ្វី ជា ទី ពឹង ប៉ុន្តែ អស់ ជម្រើស ព្រោះ នៅ ប្រទេស ថៃ គេ បិត រោង ចក្រ មួយ រយៈ ជនជាតិ ថៃ គេ អាច រស់ នៅ បាន ចំណែក ឯ ជនជាតិ ខ្មែរ យើង ដែល រត់ ទៅ ឯ ប្រទេស ថៃ យោ ត្រូវ ត្រឡប់ មក វិញ ឥឡូវ គេ កំពុង តែ ធ្វើ ជំរំ ដើម្បី ទទួល ណា បងប្អូន មើល មើល ជំរំ របស់ ប្រទេស មួយ ដែល ហ៊ុន សែន ដែល គេ និយាយ ថា ជា ខ្លា សេដ្ឋកិច្ច ណា អញ្ចឹង ឥឡូវ នេះ នៅ យប់ នេះ គឺ ជា យប់ ថ្ងៃ ពុធ ទី 25 មីនា ឆ្នាំ 2020 សូម អស់ លោក មន្ត្រី នៅ ក្នុង គណៈ បក ប្រជាជន ជា ពិសេស មន្ត្រី ប៉ូលីស នៅ ក្រុង ភ្នំ ពេញ ត្រូវ តាម ដាន អង្កេត រឿង នេះ បាទ តាម ដាន អង្កេត រឿង ដែល ជនជាតិ ចិន
ពីមិនដែលបងប្អូនដែលសារីយើងអត់ចេះភាសាចិនទេបាទហើយពួកគាត់នេះសារីជនជាតិចិនហើយបងប្អូនបងប្អូនមកគឺចូលមកហ្នឹងប៉ុន្តែមិនដឹងថាគាត់មានការទុតមិនដឹងច្បាស់លាស់ត្រឹមត្រូវយ៉ាងណាយ៉ាងណីក៏យើងមិនដឹងដែរដោយសារបងតកងឡានក៏បានសាកសួរទៅកាន់គាត់ហើយប៉ុន្តែសាកសួរមិនប៉ុន្តែមិនបានដែលគាត់បានដឹងច្បាស់ដែរដែរបាទពួកម៉ែបងប្អូនបាទហើយតែប៉ុន្តែសង្ឃឹមថានឹងចូលមកគាត់ចូលមកហ្នឹងសង្ឃឹមថាពួកគា
hiện này anh chôn rồi tập kia thế mà dài này thì cứ chìm luôn một rồi bắt xâm nhập cùng ai bóng bốn cứ chờ ăn miền tiên mà thấy dài nó lưu số bóng từ con lan để nhận được ní còn ban thẻ tha đừng chôn mau chìm luôn đừng pram lan cái bụng mau bụng bốn mà lớn đi bóng bốn cất mở ta chôn chết chân nó mau bị na mau bị bay bay mau bị cái buông sáu rồi mau bị na cứ mau bị cong bảo vất chân chân từng nu mau tam bát thế na luôn tam rung đấy rồi giờ là cứ tam bát tây duôn nè mau bị tì cong bảo vật mặc đau tì cong phồng bay mà rơi bát sập nè ta tự sanh nơi cái lại nà chân thưa khi ông nức khơi đau sầm đấy cho vai cong chân đại chiết cho vai cong tì cong u han ban này dây tham muốn nâng bắt tì cong u han cái ban bình chun chân chiết chân rót pon mơ nè chân mặc cài à lâu mà rơi bát sập nè đi màu tam na cứ mau bị cong bảo vật mau bị tây duôn bảo ôn nè mau bị tây duôn chân ta thay tâm bổn bơm sa khang mục nè ta có xuống sa khai ba khăm ai dương miên ban tới chạy mơ chân chết chân chẳng nước tế miên rộp tế vì ai miên bảo ôn vì ai miên nâng chấm long nè cong phồng pình pê nu sắp tới nè ta cam nâng cát miên lại đại khi ông này dễ pi pi chấm nách bảo ôn ở ô lô mình trai nó không rót thay ba hun san nâng chưa bali chưa bớt xe ô lô bali đại bộ cái chấp nâng mầm phan tại cái nắp bát sụp cuối chết đại bộ cái chấp nâng mầm phan bom bồn khăm ai chân rung cru chân sụt trăng khi nhóm dây pi chậm nách nè đầm bay ở ô lô từ ô bom bồn khăm ai bị chà rà tí mũi ta chân miên pan ca và lấy bụi sa khăm ai té ca bị thay đập một bơm bê sa năm chật sụp trăng bà mình chưa bom bồn xua ở tây tạ cam ai bị ba chịu xe nó khét bắt đầu bom ta chân miên phan cà với các khi ta tụt tay mình liên đấy bom bồn nè trâu sầm lấp trâu tặng oh tụt tay mình liên tê cái thôi tê sầm cung thì dùng chịu xe nó khét bắt đầu bom bạn ăn được what nó phan cà phải lấy bút sao được chân mà đòn hơi cứ thay đập một bơm bê sa cho năm chật sụp trăng pê nu nè cầm phong pin ngắt chân pi ti cầm phong pin tiền oh à lâu đi ta khai khẳng mốc nè bỏ tam phan ca bỏ chân ta nè cầm phong pin nâng ai chlong chùm ngư covid đập bổng buôn pi pin cầm phong pin thế nè bỏ buôn kết mơ hay là vậy ban chưa bị phốp lô các chùm ngư covid bị chùm ngư nó chân pi bật tay nè cứ bật tay chân tam bò miên chân chết chân sập chân nè bỏ buôn rộp mơn rộp mơn rộp sai nè cái gì hồi đó liên không? Bạn ta bị chạy anh bê. Nhưng mình toàn miên phó tăng phật bật khót. Chân phèn ca đã tệ tông nâng chân nè. Nè công phân bình tiền lai. Trời thì chấp ả rộng. Bà ơ lô, bọn ôn nè công phân bình tiền ơ. Mình chấp ả rộng cho bố vật miên chân. Đại mau bị giúp mấy nè. Lời phân lươi nè sọc mai. Thay bó hỏi bà bồn. Giúp thằng ai bút. Màu mà rồi bạch sắp nhạc ta tự đích nơi cái này nè. Ta kì máu không mầm non ở vậy. Không phán ca ở vậy. Đập bây xâm lập nhạc không phương pinh. Rư dàng nè. Bọn bốn kết mơ. Sao ta nhìn ta cầm tại cát lăng nơi bà tế Italy đã xa vậy. Đã xa ca thuê bà hết. Bà tế Espany. Rốt. Mình tì bết miên nhạc cho ngư rốt. Sắp nhạc. Rốt cả lấy mình ơi nơi rực phía ba bàn cho bà tê cầm bà chìa dừng đà lỡ nè miên chùm ngư hai miên chùm ngư hai chùm ngư covid đập bằng buôn miên hai hay lộ hôn sai mấy ní đừng còn dây bình cá là tha miên ngọp hai nữa nè bà có trong đăng tha ta khám ai slap đôi chùm ngư covid bà man nè bà bom bôn khám ai na miên nè chùm ngư covid slap bà bom bôn đặc xạ sắp
tầng cho lập tia hôn sai nữa đầm bây giờ hôn sai đang thả lớn đi anh ấy khăm ai nè đây này anh xua thật này dây thang ngọp bảo màn lớn đi miên nè bọn phố đất mau nè bảo bọn phố mình miên sạch lây hát kiếm xe nè công phòng phình ní kịp hành ca chân đại ác nâng mốc chùm long rốt lo nè phòng phình hồi khai mê xa tì công phòng phình nâng khai tì chia thằng ấy đọc bằng bơ mê xa chất sắp rằm ní ní chìa ca kích đọc nhóm chùm phố ở quấy đại tẹo tông chân ở lâu ô lốp bởi lý ô lốp cử xuống sơ khai bị bà mần trây nơi tam tốt đèn hẹn đà vây bàn chỉ chân chết chân mà đọc công phòng phê nhé mà rối bác xâm nẹ ô lốp mần trút bàn trút về nước hai đời nơi màu bì nà cứ màu bì tì công bảo vất chân bảo vất màu bì nà cứ màu bì bà thầy dùn bàn này tha dùn cầm phung tạc tạc đào nở dô bài mùi tam là dạ chân chết chân rương này vì tẹ tông chân nâng dùn chân miên phan ca mùi đó ạ cọ bởi dương kích tờ tam phiếp ạ cọ này phan ca cha đặc cầm đồng bây thơ dân na ai phải chia bó rốt nó cơm phân bánh cho lòng rốt nó đời xa ca thuê bởi hết nơi bởi tế Italy, Espan, Iran đời xa ca thuê bởi hết nơi bởi tế bà răng thúc bây phải dắt dân na cả đời Amrích phải dắt dân na cả đời còn miên chùm lọ miên chùm ngư cho lòng bà chia bởi xe nơi tì cọng New York California nế nâng rốt xem xem tiết đại kê cầm bông tay thơ bầm rám cô cho có bàn tay xa rõm rách chia bà tê đại chưa lướt bằng phôn xông bay tay mà bằng phôn đi mà nè mà sẽ mẹ khám ấy nhé bà mà ní sẽ mẹ khám ấy bà mà ní sẽ mẹ khám ấy bà cái cháy nà ta mình tì bệt ní mà ní miên tràn giang xâm rạp mà nữ chá bằng phôn nè nè hai cái miên xa rạp thiết đầm bay xâm lắp mê rộp bà xóm đầy free bà bọn ôn trong pra dân mấy cơ bản này nế bà thê hả mấy tụ bay miên rộp nó cả đá kì miên mà xô bay bà xô lắp cả ớt chất đây tôi nơi bà thê cả mà chìa chìa bà xê bọn ôn khám ai đã phốp nó đầy rốt tư thơ ca nó sọc thay ở lâu tà lọc mà với nhơi lúc xó khê nhìn dây dàng mấy kê ở miên phan ca xâm lắp mơ bụ bọn ôn nó tê rứ ta kê nâng xong chùm rung ta chìa bà chắc tôm tui đã xa xóa bóng phôn khám ai đây là tê bóng phôn mơ mơ một tí bếp nè bà tê Italy bà tê Amrích bà tê Espanh bà tê Iran tùm nớp tùm nớp chân chết tiếng nút trời sạp nếu Amrích tụ bây miên chùm nuôn nhạc cho lòng chùm ngư chàng mên sạp khá mên có bàn tay có dương ọ chất đây đội chứ nè ở vậy đời hôn xanh thì dây tham nơi sau khám ai miên khám ai ngọp bảo mạng nè nóm khá nha xanh cho ta cháu ta hôn xanh nó bảo bồn ở cót đăng tham miên bảo mạng nè ở cót lưu phân nề sau ta nha ta cam nàng cam miên hai bảo bồn cơ rong phân bình bảo chân ta ngô mạng ạc bàn chạy bởi đất mơ sau cơ phiếp nông chlong bia bình cơ rong phân bình thằng ấy đọc bảo mê xa chân năm bí bọn mà phây cứ chỉ sau ta nha ta cam này nè cơ rong phân bình tiết hai ní chỉ phán ca chân cho dùn ở lớp chấm này dễ rưu mùi ở ô lốp phân này chả ra căm tiền lại kết chứ bà xe cơ xuông bà lý tử hiện tại bụng cái tay chắp xóm lắp khám ai xa lốt trọng khám ai cả nạ bạc sử của chết ở kết bà chìa phân ca dùn ta ở chân chết đây là nó kram phá này chân chết chân nó vì ai chìa phân nghe sẵn ngát dùn đây là thế đại phía nghiêng xung quanh dùn khá kì chơi chân ta chân khăn ông niêm chân đại mốc giúp mấy nhỉ giúp ngày bốt nhỉ nế ta chỉ còn tốt xung quanh rồi bỏ dùn đại kê bình chùn màu thế là ổ lộ kết tư ổ lộ bình cha ná tư ba này dưới ẩm phi rương phên khá rồi dùn mánh chân bà chân chết tầng nút chỉ chân chết chân vì nâng ai chlong ta đo lạc cổng phân bình sạp nâng vì nếu anh đài thì cổng phân bình nâng sạch kiếp xác chân chết chân kê nâng máu ấy ba bởi nó ưu hán ngọp chân chân á tay nó xo chân tiết vì ai mà nó cực bông sao vì ai mà nó cổng phân bình mình tay tiết ba và chê chân khám ai cổng phân bình ta sạp
Nhi, chỉ phải cả chân. Chúng này phải cả dùn. Ta chân chết chân tiếng nu. Chỉ chân chết dùn đại bản lòng. Đại rồi tì. Chân bởi lý khám ai, chả là cầm khám ai tôi chạy mơ. Khai miên à vút, khai miên con tọp sniper. Né. Đại dùn ai bằng cọp. Nâng miên sừng kìm tây khăn ông. Né. Ông lúc tôi kết, cả lãnh chùm nói đi. Bố lúc khi ông mơ con chân mùi. Bà, đập bấy xâm lắp sở trời đồ khá luôn. Khá nông niêm chân chết mùi tiết. Cái ban bằng cọp. Đôi chia ca sừng kìm mà mấy căng chân. Nó khá nông con mong bồn. Đập bấy tờ vay vật tê. Con tôm à là mong. Cái khá nông khá luôn chia chân chết à là mong. Đập bấy chô bằng tia chô tì krong bà là mong. Đại thơ ca chê liên pin. Chân phụ chân thầm nụ vì ai khá chỉ con tôm dùn tê. Chỉ con tôm cha rạc cam sầm ngắt dùn tê. Đại năng ác miên có là dục tầng thái cao ấy. Vô thamay ní khá nhóm bàn này dây rụi hai. Tôi là tôi dùn tiền cốm ní tiền sở rầy. Bàn sai xong ôi rồi bọc hôn sáng. Đại hôn sáng thuở đăng. Có là dục vụ chân cơm rồi dứt. Xuyên áp phi sốt bót căn túc cột đăng. Tại chậm nay ai dùn bàn này dây đám cốt nâng khá nông tuột tu. Người viết thi vị. Cốt thuở đăng. Né. Tại vì ai chỉ con tốt sẵn ngắt là bỏ dùn. Đại mốt bằng lòng khá nông niêm chỉ con tốt chân thế. Đôi ca là Mỹ Căng vay chú mưa là mong chân. Nó phê lại con tốt Mỹ Căng bằng khá lãnh phết. Miên mà nẹ pi nẹ. Chê phía xa là mong. Bằng lòng chô vay bằng tia là mong. Chân cái rương đi. Chê chùm nách tí pi. Đại bởi lì. Chá đặc cam rồi bỏ hôn sàn. Thlop ta chắp cả nạ bạc sổ cua chết. Bọn ôn dù bà chôn khám ai dân cơm tay bằng hò. Nè, nì dây bàn tay mình tuyết tự chắp đó cả lầy. Thơ bạp cái nìa. Ta vì ai chỉ con tốt xâm ngắt. Rồi bò dùn bằng lòng khá nông niêm. Chỉ chôn chết chân đây là thế. Vì mau bi tì cọng bà vắt. Ô lô bà lý cha ra cam tên lai trơ bà giát. Nì giát mấy khá bà lô lô ấy. Trơ cầm tích đòi xa phụ tiếng nước đại ô lô anh tiếng ô khá nha nữa khá nè ô lô bà lý khá nè đại mầm ra hôn sáng đại khá nè đại bực cái tay xâm lắp khám ai khá nè ban là khá nha ớt ở vốt tự chắc thơ bạp khá nha bọn bôn khám ai mới bị sọc thay lớn đi bà chô chùm rôm mời thơ bạp khá nha bà chắc vì chất là mênh tên. Ông lúc tôi kết. Né. Bố. Nó bê thay thơ sừng kìm cho mùi Alamon. Còn tốt Amerikan. Bà răng. Có bằng lòng thơ cho chân chết Alamon. Đầm bay vay bằng tia Alamon đấy. Nhưng. Cá bất khí mà trơn dưới. Tại vì ai cổ thân á. Tất đó bị chơi chân khám ai đó sâu trọng. Đại khí nhớ đăng ấy. Đại con tốt khám ai dương nhiên thì hiên sẽ cầm khá. Khám ai đăng ấy thế. Hát chóp kê, bà ơi, chắc băng, xâm lập khám ai, xâm lập, à xa hát cả. Bố rùa khá nông phiếp dân chân mùi nút khá nhóm thua lập mơ lai. Kê bàn lòng, hãy khá nông phiếp dân nằm lấy căng có miên đai. Bê để vay về tia là mong ạ. Kê bàn lòng thơ chê chân chết à là mong. Đầm bay vay tì krong đà là mong chê liên biên. Đầm bay vay bàn tia à là mong. Chân chân chết chân chân nô. Ai chịu phía nghe xong ngắt dùn tế. Đại nâng ai thơ sừng kìm phá rít tế. Đại ô lúc bộ kè. Bà giác. Ô lúc không bà bất ẩm bơ ạc rõ tư. Nhá. Bà giác là giác khá bà. Đói xa ẩm bơ ạc rõ bà ô lúc. Khá nhóm như vậy đi. Đại khá nhóm mơ tơ khơi. À vây đà hôn xa như vậy chịu vứt khám ai. Có đôi chân lên sợi hú. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Và bởi vì chúng ta đang theo dõi này và tên là mùi. Và tôi đang theo dõi này. Một năm bây giờ thua ở đây mùi. Ta hôn sáng đơn thế. Ta hôn sáng của cái tay xâm lập khám ai nẹ và chẳng. Xâm lập cả nạng bạc sẵn của chiếc. Và giặt bia về chlông. Mà đó mà nè, ôn ơi cầm sạch bông. Và giặt bia chlông mà đó mà nè.
Là mồm hơi. Lúc hôn xa nơi tay ngờ ngờ. Nơi tay mà đâm khá luôn. Nơi ở quay để cột bàn thơ. Nè, mong bố kịch mới. Cảm bất khiêu mà ta lên dễ dàng nè. Vân tay đòi xa khiêu mà nất. Phải chia chân khá mai. Đại chỉ sách chiêm rồi bao dương. Bà sân chỉ cắt con là dục ở bên mùi. Phải chia chân khá mai sau trong lần trời xa lạp. Nhi thì hiện khá mênh đại khá nè hạt chóp. Ất đăng ấy á. Nè. Bọn bôn mơ mơ. Trong bàn khơi cái phía. Bên lại nhi thì hiện khá mai dương. Mặc rộng. Và. Hạt chóp. Nôm khá nè dùng. Và. Mình đang dịch trong bàn share ớt đấy bọn bôn. Nó không tê là phố nữa ăn miến. Đài mềm tên. Bà khi khơi nhi thì hiện khám ai dương. Đây là hát chọc. Bà hát chọc. Khám ai chỉ sức là nhi thì hiện sự cầm. Khi ông xe khám tu sắp khám. Anh ít tu sắp phải dưới khám. Khám ăn miên. Né. Đây khám sọc sát đáy nữa bà phôn. Sọc sát đáy vô tầm mên tên. Đại lô hôn sáng cũng buông tới vòng vây nâng ẩm nái. Phải kết sở trời rồi bọc luôn. Nơi khắp bài. Có chặt tốt khám ai khá này anh. Tốt mình trời. Rứ có sở mà chứ cả nạp bạc. Xong cô chết chứ khám ăn. Chia sở trời rồi bọc luôn. Đại sở trời rồi bọc gót bất bọc gót. Cầm buông tay pra. Ẩm bơ ạc gót rồi bọc gót. Đầm bây bầm plang khám ai nè xa nà chết. Khám ai cả nạp bạc xong cô chết. Bà ơ cả nạp bạc xong cô chết tới. Bê nu dôn rùm lùm hôn sáng. Dạng nghi mầm phật. À lời vì tư. Cả nạc bạc sự của chết đại hôn sáng. Có dô khơi thả cọ. Cá bất bầm non là bao dùn. Tì mùi cứ bầm plan. Nhạc sân hà chết khám ai. Nhạc bà chìm thật bà tay khám ai. Đại tì mình chọc vì nơi tay cả nạc bạc sự của chết. Đại chìa bầm non trong cõi là bao dùn. À lời ban xâm rạch hơi. Vì ọ khả lăng ai. Bọn vô kết mơ. Pê đại bốt bốt chắc băng chìm mùi dùn. Bà bốt bốt chùm lúc chát hay đã vây có mình túc thầy hiên lúc lôn lôn. Ôi chất băng chùm mùi nâng dùn. Hay đã vây ban bằng đời. Ôi con tốt. Ôi phía nhạc nghi xong ngắt rồi bỏ kê. Xong lắp thầy hiên lúc lôn lôn. Sơ phốt bụi. Tí bằng phốt. Bốt bốt. Bàn chất băng chùm mùi dùn. Trời bà ra chây. Bố nẹ khăn khăn. Nẹ xa nha chết. Trời dùn đa con lập bách. Ôi khám ai xong lắp khám ai. Ô khám yên xoal. Có đôi ở lâu chăng ạ. Dùn bị bà hôn sáng ôi xong lắp. Cả nạp bạc sự của chết. Bầm plan cả nạp bạc sự của chết. Né. Đại trông cao bằng phát nẹ khăn bằng cái ọt miên. Nó không bật tế cả mà chết. Hãy đại ở đông sân này rồi bỏ dùn. Miên tràn ná bằng phôn. Bằng cóp nó không còn tọa hôn sáng. Ní thì hiên con dùn. Chỉ tràn. Đại việc thơ thành tích ấy bằng phôn. Vân tay xa mày ở lớn đi viên bạc. Rồi mà nụ đại dương pra hình tích. Pru hôn sáng bằng cực cực ở hơi. Né. Đôi thamay đi. Chồng buộc khá nhầm. Ní chỉ tu sản ảnh bảo khá nhầm. Lúc tiêu bánh. Cứ chế chân ta tân co rồi bảo dùn. Pru tiêu bánh xa mọt trăng. Chồng môi nó hôn sáng. Tiêu bánh mình ai có bắt hôn sáng bàn thế. Pru tiêu bánh có ạ chế ấy tế bằng phôn. Có chô thơ bạc đồ vọt. Có cứ chế nẹ bạc đồ vọt. Chúng nay ai miên mà nước khác chỉ chân biên. Chỉ ở tay ta cháu chôl bầm ra. Khám ai có hôm. Tha thức bạc được vọt. Nâng kê đây. Chân dùn biết sầm lăng mơ. Nó không còn to rồi bà hôn sàn. Nẹ ná chỉ ở tay ta chân biên. Né. Chúng bố tiêu bánh. Tiêu bánh mình ai có bắt hôn sàn bàn tê. Tại mà nước xem tiếp. Ai có bắt hôn sàn bàn. Tại là dùn bị bạc rồi. Tích. Đại kỳ song sai thạc con kim. Dương mơ bà vọt con kim. Chô thơ vơ bạc đề vọt. Càng nơi cho vai khách cả đà. Thơ bê âm. Ban bà bớt âm bơ ở vầy khá. Né. Càng nơi lục kiêng sơ vút. Cứ chỉ mê bê âm. Tại ti bông phót. Hôn sáng bạc đọ kiêng sơ vút chảnh. Thái bạc đạ con kim. Cái mốc bạc đạ sao sọ khả. Chỉ mê bình chia ca bê âm. Đốt chứ nè. Dùn biết sự lăng mơ ở đông sân đây là bao hôn sáng tặng lại nè. Đại vì ách pra bàn. Vì bọc.
Bà sân trên này anh xin nhắc nhóm nâng ai này anh bẹp cây bằng bớt cây bằng bấy lư Hun Sen. Chân nè, mình trai Hun Sen khá là đôi chìa con kim kim chìa đàm ai chưa dùn tay chồng bua tia bánh khiom chưa chạy tham mình ai có bót Hun Sen bàn tê bố Hun Sen bàn ơi tia bánh căn chìa mê bình chìa ca rư co chìa rốt mình trai cửa xung ca phía chết vì là môm hơi. Chân tia bánh mình ai có bót Hun Sen bàn chân kì trâu tay rốt là bách dân ná xong lắp tia bánh nhã ná đại ai xong lắp tia bánh bàn cứ một nút đại châu bạc đồ bót châu khmai của hôm kia tay tạ chân bia chân đã lên chỉ chân khô khẩu tại tì bóng phót bóng ôn trăm mơ bà sân chỉ rương nế con kim thơ mên đôi tu dương này dây mên tì bóng phót dương nâng xâm lập con kim chào đập bay cầm ai khôi mất tập hiếp rồi viên Hun Sen tại dương nâng thạp bê lý Hun Sen cầm buông tay dốc chân đập bay ca phiếm này bọc luôn nế đại khiêm tay trên dây tha Hun Sen an chân an cầm lăng toát thân là lơ cô nó bọc luôn bàn tay plek cất nè à sợi tơ bay luôn nè chìm xe đâm sợi dây yuan côn yuan chìa chán đại chìa phía xa không ai cầm buông tay bầm ra cái ca chỉ ni thì hiên ni bà lý nế tăng sợi tháp ban sư vơ tăng sợi tháp ban thì hiên bà lý bê âm đại yuan thơ tần tích tế bong bồn Hun Sen nâng bà ra chây chân chùm xôm chùm riêng đô Hun Sen phải dắt ở mên tên nế đôi khi chúng ta dì ta đáy là chân Amerikan đang bay bay bình tía à là mong Amerikan ban còn tôi Amerikan ban khai khuôn chi à là mong đang bay bay bình tía à là mong chân dùn với ai khai khuôn chi chân rùa dùn khá cả chơi phía xa chân đấy đang bay mộp bằng cọp và man lan châu dục mấy nhỉ phải dắt ở mên tên chúng ở lúc đại bầm ra Hun Sen tâm bầm an thưa ông bơ là ở khá tư bây giờ là giác các bà nha bây giờ là giác các bà nè chúng xong prap pru dùn bán ăn ở bọn đuôi hơi ca chùm non bồn bồn bây giờ bụ sniper xong ngắt là bò dùn bánh bầm bay các bà chúng prap tư ở lúc là mốm mình chúc bật bút ông bơ các bà tư dương chứ không ai cố tại sao mà kì khá nia đọ thoi khá tư tiếng phá lý, tiếng phê âm, tiếng thầy hiên. Là môn phá nhạc luôn hơi. Chịp xe lộ Hun Sen. Né? Chịp xe lộ Hun Sen luôn anh. Đại cổng phung tay ngồi ngơ. Khliết chạy phía American. Mơ nghe American. An chân. Bọn bọn chạm mơ ta sao tình nhiên ta cầm nây chồng ngư COVID nè. Bà Hun Sen nơi ta thơ bạp nè. Cổng phung pinh nâng khai chì tì cổng khám áo. Đôi thay đồng với mấy xa chết sắp làm chân bọn bốn trăm dầm đây chân tư thằng ngày ní chỉ giúp thằng ngày bốn tí mà phê pram khai mình á chân năm bí bọn mà phê bà Hun Sen thơ khó tí bọn phốt có là giúp nâng cát mình là bà giác ở mên tên nè chân mau bà man lan mau bì na mau bì krong bà vất cứ mau bì bà tê dùn bà giác ở mên tên nâng krong plạ chỉ chân chết chân tại bà chân chết đang nút chỉ chân chết chân mên cứ chụp hành ca mùi đại ai chầm lòng rốt xong lắp nhạc con phương bình tí mùi chân tí bi cứ dùn ở lúc cơ tư nè bọn bốn khám ai nó con phương bình sẽ ngom rùa tư thơ ấy thơ tư tần tích tiết ả rốt nóng mau bia bình mình toàn cát át ấy tê tại bà cát hai sẵn khâm rùa tạch ná nơi sông ẩm rích nơi sông Italy bà tê Italy bà răng Soviet bà Rusi có miễn sắp cho chân anh chưa bà xe bà tế chân bà tế cổ rế kháng chữ chân bà bà tế kà mà chìa miễn rôn này hai bà bà nâng ruôn nà bọn bồn bị bà nà chân xô bọn bồn khám ai tóc bà giết ở mên tên bà mà nô nâng viền nôm rôn đọc bọn bồn trở tại đọ với chân trở tại cầm tích với chân ai việc kàn hầm nái thở ấy tiếp nè bọn bồn kịch mời đi khi mình về chứ nơi sau ẩm lịch thì miên tăng vì ma côn khmer bao bồn này ma côn khmer này ma côn khmer miên ma mà nước cha và miên tham sầm lấp mê ru free
ស្រោមដៃហ្វ្រីបងប្អូនបើប៉ុណ្ណឹងហើយនៅទុបគេនៅប្រយ័ត្នទៀតគេនៅបិទទីក្រុងហើយបើគេបិទទីក្រុងក៏គេមានថវិកាមានអ៊ីនសរិនមានលុយក្រុមហ៊ុនលុយរដ្ឋាភិបាលនឹងជួយចុះប្រទេសកម្ពុជាយើងជាពិសេសបងប្អូនខ្មែរដែលមកពីប្រទេសថៃឥឡូវសល់លុយបន្តិចតួចលុយបាតបន្តិចទៀតបងប្អូនអស់លុយទំនិញឡើងថ្លៃការរស់នៅមានជំងឺទៀតតើបងប្អូនគិតយ៉ាងណាខ្ញុំអាណិតបងប្អូនខ្មែរដែលទៅធ្វើការនៅប្រទេសថៃត្រឡប់មកវិញនោះព្រោះពួកទាំងនោះមានចិត្តជាកុម្មុយនីសគេមិនមានចិត្តស្រឡាញ់ប្រជាជនទេឲ្យតែមកពីជំរំឲ្យតែមកពីប្រទេសថៃគេមានចិត្តមួយស្អប់ព្រោះក្នុងរបបកុម្មុយនីសកាលណាយើងឃ្លាតចាកឆ្ងាយពីបករបស់គេយើងជាខ្មាំងហើយអញ្ចឹងបំណាច់ខ្លាយខ្លួនជាខ្មាំងមុននឹងស្លាប់តើយើងត្រូវធ្វើអ្វីខ្លះនៅពលកម្មចុងក្រោយរបស់យើងណាដូច្នេះចំណុចទី1គឺចិនចំណុចទី2វាអាចជាភ្នាក់ងារសម្ងាត់យួនតាមរយៈជនជាតិចិនអស់លោកបលីទាំងឡាយទៅឆែកមើលអាកាបូបហ្នឹងវ៉ាលីហ្នឹងមើលវាខ្លាចក្រៃលោមានស្ត្រៃប័រណាដល់ពេលផ្ទុះអាវុធទៅបែកក្បាលបំបែកក្បាលអស់លោកអស់លោកដែលជាមន្ត្រីបលី PM អាក្រក់ទាំងឡាយប្រយ័ត្នប្រយ័ត្នស្នៃប័របាញ់បំបែកក្បាលវាចេញពីអាមនុស្សដែលរុញវ៉ាលីចេញពីបោះហ្នឹងប្រយ័ត្នអត់មែនទេខ្ញុំនិយាយប៉ុណ្្នេះហ៎បាទខ្ញុំសូមជម្រាបការពិតឲ្យខ្ញុំអត់ចង់និយាយទេបន្តរឿងនឹងវាអញ្ចឹងចុះអាមនុស្សអាក្រក់ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំអាណិតប្រជាជនខ្មែរបានជាខ្ញុំលើកឡើងពិតឬមិនពិតបងប្អូនយកទៅពិចារណាទៅទី1ផែនការចិនទី2ផែនការចារកម្មរបស់យួនដែលជនជាតិចិនមកពីយប់ថ្ងៃពុធនោះណាគឺមកពីទីក្រុងបាវិតប្រទេសយួននៅពេលដែលហ៊ុនសែនបានបិទប្រកាសបិទទួលដែនយួនបាត់ទៅហើយមិនក៏មានជនជាតិចិនមកប្រទេសកម្ពុជាតាមអាវុធវាមកតាមណាវាមិនឆ្លងតាមប្រទេសយួនគិតទៅបាទខ្ញុំនិយាយប៉ុណ្ណេះទេអស់លោកយល់ថាខ្ញុំជាមនុស្សអក្រក់ក៏យល់ឃើញទៅបន្តែចំពោះខ្ញុំដែលមានឈាមជាខ្មែរឪពុកខ្ញុំជាអតីតនាយទាហានរបស់លោកលន់ណុលមានឈាមជាខ្មែរខ្ញុំនៅតែប្រកាន់យកគំនិតសេរីគំនិតមិនកុម្មុយនីសជានិច្ចរហូតដល់ខ្ញុំស្លាប់ខ្ញុំនៅតែប្រកាន់យកលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យជាខ្មែរសេរីជាខ្មែរដែលមានធៀបអ្នកប្រជាធិបតេយ្យមិនកុម្មុយនីសរហូតដល់ខ្ញុំស្លាប់ខ្ញុំនិយាយប៉ុណ្ណេះទេអស់លោកប្រយ័ត្នទៅអស់លោកប្រកែកតែសម្លាប់ខ្មែរគ្នាឯងទៅបន្តិចទៀតអស់លោកនឹងដឹងថាតើយួនវាធ្វើអ្វីខ្លះនៅពេលដែលហ៊ុនសែនចូលដៃជាមួយចិន